Türk Hava Yolları 2024 yılında uygun fiyatlarla satışa sunduğu Avrupa kampanyasını duyurdu. Fransa uçuşları 165 Euro'dan başlıyor. İstanbul Havalimanı'ndan Avrupa'nın birçok şehrine gidiş dönüş, her şey dahil 119 Euro'dan bilet satışları başladı. Türk Hava Yolları Basın Müşavirliği tarafından yapılan açıklamaya göre, sınırlı sayıda koltuk için geçerli olan özel kampanyadan yararlanmak isteyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, avantajlı biletleri 4-8 Aralık tarihleri arasında satın alabilecekler.